тӑрӑх ҫил-тӑвӑл пек вӗҫсе иртекен автомобилистсем нимӗнрен те хӑрамаҫҫӗ тейӗн. Ӑмӑртура хӑрушлӑх енчен ятарласа хатӗрленӗ техника ҫеҫ чупать. Шупашкарти пӑр ҫинче автомобиль ӑмӑртӑвӗ пиллӗкмӗш хут иртет. Хутшӑнакансем чупу лаптӑкӗ меллӗ пулнине пӗрре мар палӑртаҫҫӗ. Куракансен валли те вӗсем машинсем чупакан трасса ҫине тухмаҫҫӗ, ҫывӑх пымаҫҫӗ. Вӗсемшӗн те хӑрушсӑрлӑх енчен судьясене те лайӑх. Ҫавӑн пекех пирӗн пӑр ҫак трасса вӑрӑмӑшӗ те ҫак пӑр чупӑвӗсене ирттерме мӗнле требованисем пур, ҫавсене пӗтӗмпе пирӗн килӗшсе тӑрать. Двигатель калӑпӑшне кура спортсменсем икӗ категорире вӑй виҫрӗҫ. Кашни хутшӑнакан пилӗк хут старта тухрӗ. Чӑваш Ен чысне хӳтӗлекенсем 1400 кубла миллиметр виҫере палӑрчӗҫ. Уйрӑм зачетра Даниил Слепов кӗмӗл медале тивӗҫрӗ. Андрей Васильев финиша саккӑрмӗш ҫитрӗ. Республика ушкӑнӗ ҫак категорире иккӗмӗш вырӑна тухрӗ. 1600 кубла миллиметр калӑпӑшлӑ техникӑпа вара чӑваш спортсменӗсем мала тухаймарӗҫ. Юрий Михайлов пӗрремӗш вунӑ ҫын йышӗнче дистанцие вӗҫлерӗ. Раҫҫей Кубокӗн иккӗмӗш тапхӑрӗ ҫитес канмалли кунсенче Череповец хулинче иртет. Финал ӑмӑртӑвӗ вара Шупашкарта пуш уйӑхӗнче вӗҫленӗ. Республика кӑларӑм валли Анастасия Лангина, Андрей Спиридонов.